Abicim acıkmışsınlar. Sağ ol kardeşim. Sağ ol. Eyvallah. Komutanım yer misiniz? Sağ ol. Teşekkür ederim. Ne kadar yolumuz var? Az kaldı komutanım. Şşş. Ne zaman gidiyoruz istemeye? Şuradan bir sağ salim çıkalım da. İnşallah isteriz be abicim. İnşallah diyeceğim, gülesim geliyor. Bence buradan çıkmanız imkansız gibi duruyor. İmkansız gibi durduğu için buradayız biz. Rahat ol. Sıkıntı yapma. Ayrıca o ağzını bir daha açmazsan çok sevineceğim. Biraz sohbet edelim istiyorum canım benim. Sohbet birbirini seven insanlar arasında olur. Senin gibilerle yapılmaz. Senin gibiler ancak sorguya çekilir. Bu dünyada herkesin bir çıkarı var. Bu sizi neden rahatsız ediyor ki? Bizim çıkarlarımız yok. İdeallerimiz var. Barış ve huzur dolu bir dünya gibi. Bak. Bu üzerinden geçtiğimiz yol. Gittiğimiz şehir. Yüzyıllarca burada insanlar barış içinde yaşadılar. Bundan 20 yıl önceki halini görsen inanmazsın. Seninkiler bu topraklara barış diye gelmeden önce Müslümanı, Kürdü, Alevi, Sünnisi, Musevisi hepsi barış içinde yaşıyor. Sonra siz demokrasi dalgasına bu topraklara girdiniz. Her tarafı kan götürdü. Üsteğmen, ben geçmişte burada sadece bazı diktatörler hatırlıyorum. O kadar. Düşün işte. Geçmişteki diktatörler bile senin işbirlikçilerin yanında masum kalıyor. O kadar pisliksiniz. Beş altı tane Türk askeri arıyorum. Hiç değişik tipler gördünüz mü buralarda? Görmedik. Gidin. Hay Allah! Ne oldu? Niye yavaşladın? Neden yavaşladın? İleride yolu çevirmişler. Adamlar silahlı. Allah kahretsin. Ne yapıyoruz komutanım? Kaç kişiler? 4-5. Atlatabilir misin? Kasaya illa bakarlar. Tamam, dikkat çekmeden geçmeye çalış. Bana bak. Eğer ağzını açarsan senin dilini keserim. Peki. Beyler, gümbürtü çıkarmamaya çalışacağız. Agah bize canlı lazım. Agah'ın yaşaması için de bizim hayatta kalmamız lazım. Dikkatli olun. Hadi. Ne var kasada? Bir şey yok, boş. Bakın karım çok hasta. Benim acil gitmem lazım. Az bekle. Ne oluyor lan orada? İn lan aşağı. İn. Yürü.
Savcı! Aşık! Bul indir şunu. Yerimiz belli olursa biteriz. Kim var kim yok peşimize takarlar. Avcı, çabuk ol, paket olacağız. Biraz sessizlik lütfen. Aç telefonu aç. Türk askerlerini buldum. İyi iş avcı. Hadi hemen gidelim buradan hadi. Toplamda kaç kişiler? 5 tim elemanım ve bir tutuklu terör unsuru Büyükelçinize doğru harekete geçmiş durumdalar. Merak etmeyin. Kriptolu mesaj dışişlerinden az önce elimize geçti. Güvenlik tedbirlerini hemen yükseltiyoruz. Çok sağ olun Sayın Büyükelçim. Tutuklu terör unsurunun bağlantıları göz önüne alındığında çok ciddi bir saldırı ihtimali olabilir. Güvenlik tedbirlerini en üst düzeye çıkaracağız. Sağ salim gelsinler de gerisi kolay. Tamam. Duydunuz. Üst düzey koruma tedbirlerine geçin. Dışarıyı güvenlik altına alın ve güvenli girişi sağlayın. Emredersiniz. Arkadaşlar, önemli bir durum var. Özel kuvvetlerden bir birlik Büyükelçiliğimize sığınmak için şu anda yolda. Yanlarında çok önemli bir teröristi tutuklu bulunduruyorlar. Bu durum bölgedeki bazı düşmanlarımızı rahatsız etmiş olabilir. Şu andan itibaren özel kuvvetler timi güvenli bir şekilde içeri alınıp sınırdan geçirilmeden elçiliği bütün giriş ve çıkışlara kapatıyoruz. Girişte güvenlik artırıldı. Buraya geliyorlar. İstihbarat doğrulmuş. Bırakın kapana girsinler. Ben gelene kadar dokunmayın hiçbirine. Tamam efendim. Hazır olun. Geliyor.
Komutanım artık geldik değil mi? Türk toprağındayız değil mi? Geldik. Sayın Büyükelçim, Ne oluyor? geldiler efendim. Hadi karşılayalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Polis özel harekatı özel kuvvetlerin selamını getirdik. Sağ olun. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sayın Büyükelçim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Büyükelçim. Kıdemli Üsteğmen Yavuz Karasu. Arkadaşlar siz de hoş geldiniz. Geçmiş olsun. İyisiniz değil mi Üsteğmen'im? Yaralımız falan yok inşallah. Yok. Yolculuk biraz çetin geçti ama sağ salim geldik. Bu mu? Agah. Büyük Bey'den sonra bölgede sözü geçen üst düzey bir terör yöneticisi. Ayrıca Korhan Paşa'nın ve askerlerimizin şehit edilmesinde baş aktördür kendisi. Beni çok yanlış tanımışsın Üsteğmen Yavuz Karasu. Tanışacağız, vaktimiz var. Ben o kadar emin değilim. Yine gelecekler. Daha çok gelecekler. Burası Türk toprağı diye korkacaklar sanıyorsan sanma. Bu duvarların diğer tarafı cehennem kuyusu. Ateşi körüklediniz bir kere. Dalga dalga geliyor sıcaklık. Hissedebiliyor musunuz? Bu iş o kadar kolay değil. Bu iş o kadar kolay. Ne oluyor ya? İmdat! Ne yapıyorsunuz? Naz ya. Belki böylesi daha iyidir. Mutlu olma olasılığıyla yaşamaktansa mutsuz olup zamanla unutmak daha iyidir belki. Sen öyle mi yapmıştın Yavuz abi ayrıldığında? Aynen öyle yaptım. Ama siz sonra kavuştunuz tabii. Zamanla her şey geçiyor. Yani özellikle Karabayır'daysan. Baksana neler geliyor başımıza. Bu hengamenin içinde en zor olan da aşk. İyi de neden ya? Bilmem. Bence sen hiç vazgeçmedin Yavuz abiden. Kavuşmaktan başka çare bırakmadınız zamana. Ben de öyle yapacağım. Evet, belki bir daha hiç görüşmeyeceğiz. Yan yana bile gelmeyeceğiz. Ama ben de vazgeçmeyeceğim ateşten. Başka kimseyi de sevmeyeceğim. Ah benim canım arkadaşım. Ne yapacaksın? İstanbul'a mı gideceksin? Bilmiyorum ki. Bir babamla konuşacağım önce fırsat bulunca. Ebrar! Ebrar gel buraya. İyi misin? Allah Allah ne oluyor ya? Bugün 3. Ne 3? Yaralar. Murat Bey bakar mısınız?
Detaylı sağlık taraması başlatıyoruz. Herkes tek tek kontrol edilecek. Ne oldu Bahar Hanım? Bilmiyorum. Bir acayiplik var ama anlayacağız. Bunun gibi yarası olan başka kimse var mı? Bak bakalım. Tamam. Gel. Kalk. Hafızlar! Yerel kuvvetlere haber verdiniz değil mi? Verildi efendim. Yardım edecekler mi dersiniz Sayın Büyükelçim? Daha yukarıdan bir emir almazlarsa etmeleri gerekiyor. Mehmet Erdem komutanımı arayayım. Acilen çıkış planı yapmamız lazım. Bunlar kuturdu. Her an her şey olabilir. Neredesiniz Yavuz? Elçiliğe giriş yaptık komutanım. İyiyiz. Oh çok şükür. Ben üst makamlarla gereken görüşmeleri yapıyorum. Merkezi hükümetin yerel kuvvetleri size destek olacak. Derhal sizi oradan çıkaracağız Yavuz. Elimizi çabuk tutmamız lazım komutanım. Bunlar rahat durmayacak. Büyükelçiliğe saldıracak kadar gözleri dönmüş olamaz. Büyükelçim. Sanırım gözleri dönmüş komutanım. Ne diyorsun sen Yavuz? Büyükelçiliğin etrafını sarıyorlar. Ne? Saldıracaklar. Hemen destek için bir tim gönderiyoruz. Tim gelene kadar burası savaş alanına döner komutanım.
sıyrılma, tahliye, geride bırakma prosedürleri devrede Yavuz. Fiili duruma müdahale olmak için elimizden geleni yapacağız. Biz de elimizden geleni yapacağız komutanım. Acil özel kuvvetler harekat üssüyle görüşmem lazım. Emredersiniz komutanım. Komutanım izin verin ben de gideyim timle. Olmaz Keşanlı. Bu halde hiçbir yere gidemezsin. Komutanım ne olur yapmayın. Ben burada kafayı yerim. Bırakın ben de gideyim. Keşanlı yeter. Bu kulakla mı gideceksin? Kusura bakmayın komutanım. Arkadaşlarım orada ölümle burun burunayken ben burada bekleyemem. Eğer savaşamayacak durumda olsaydım bunu sizden istemezdim. Bırakın gideyim. Komutanım. Ali Haydar. Abi. Ali Haydar. Neredesin sen? Kaç gündür sana ulaşamıyoruz. İyi misin? İyiyim komutanım. Biraz kafa dinledim. Abi neredesin ya? Ulaşamayınca çok korktuk. Merak etme Keşan, merak etme. Komutanım önemli bir durum mu var? Bizimkiler Agah'ı almak için operasyona gittiler. Ama geri dönmediler. Şu anda büyükelçiliğe sığınmış durumdalar. Acil destek için yola çıkmamız lazım. Keşanlı'yı da al. Hadi hazırlan. Emredersiniz komutanım. Burası Türkiye Cumhuriyeti toprağıdır. Derhal geri çekilmezseniz yerel kuvvetler ve Türk birlikleri tarafından müdahale edilecektir. Çolak. Böyle bir şeye Çolak'tan başkası cüret edemezdi zaten. Kafayı yedi iyice. Sarı! O bizim emaneti alalım Sarıcığım. Yoksa burayı başınıza yıkmak zorunda kalacağım. Senin kulağına ne oldu? Sorma ya. Sonunda geçen gün operasyonda patladık. Ne diyorsun? Ameliyat oldun mu? Aynen. Oldum kurtuldum ya. İyi misin peki? Abi sen beni boş ver de sen nasılsın ya? Şükür. Bir kayboldun ulaşamadık. Çok merak ettik seni. Biraz yalnız kalayım dedim. Geçer abi. Bu da geçer. Geçer. Geçer Keşan. Geçer de bu dünyada mı bilmem.
Abi sen vurmadın ki. Sen vurmadın abi. Biz o kancıkların tuzağına düştük. Bulacağız o kadını. Bulacağız elbet. Bulacağız. Sayın Büyükelçim, etrafımız tamamen sardılar. Sadece girişte en az 50 tane adam var. Ağır makineliler, roket atarlar, 4 tane de Monika. Ne kadar adam varsa toplamış. Paralı askerleri bile çağırmış. Bu kadar önemli bir isim demek ki. Zaman işliyor sarışın. Tik, tak, tik, tak, tik, tak. Ne tik geç kalıyor ne de tak. Zaman işliyor sarı. Efendim? Ne durumdasınız? Aldınız mı Agah'ı? Uğraşıyoruz. Büyükelçiliğe sığındılar. Bu hiç iyi olmadı şimdi. Niye? Sen emir verdiğin anda burayı yerle bir etmemiz sadece 10 dakika. O iş öyle kolay değil. Birazdan orası yerel kuvvetlerle dolar. Dolmasın. Sen de bir zahmet dolmamasını sağla. Orası Türk Büyükelçiliği, Türk toprağı. Öyle elini kolunu sallaya sallaya giremezsin. Diplomatik kriz demek, savaş ilanı demek. Hadi be. Kime karşı savaş? Ha? Neye karşı savaş? Hiçbir devlet beni tanımıyor ki. Türk Büyükelçiliğini teröristler basmış. Basmış da ne olmuş? Hiçbir şey olmaz. Ama öyle bir durumda, aksi bir durumda... ne sen bizi tanıyorsun, ne biz seni. Hiç karşılaşmadık. Kapat da yazmasın. İşimize bakalım. Siz gidin. Gerisini ben hallederim. Tamam, nasıl istersen. Eyvallah. Sivil çalışanları tahliye etmemiz gerekebilir. Efendim çekiliyorlar. Çekilmiyorlar, çoluğa yer açıyorlar. Nerede kaldı bu yerel kuvvetler? Sayın Büyükelçim, kötü haber. Saldırıya uğramışlar. Önleri kesilmiş, gelemeyecekler yani. Kısıldık burada. Müsaadenizle ben bir gidip bakmak istiyorum. Ben de geleyim Üsteğmen. Etrafımızı tamamen sarmışlar. Evet. Peki neden saldırmıyorlar? Aceleleri yok, saldıracaklar. İçeride siviller var, gizli bilgiler var. Eğer içeri girerlerse mahvoluruz. İçeri girmeye kalkarlarsa onlar mahvolur. Başka bir planlarının olduğunu düşünüyorum.
mıyım? Şerefsiz herif. Beni bırakın gideyim. Yoksa burayı yerle bir edecekler. Kes sesini. Sen de biliyorsun komutan. Bu adam durmayacak. Durmazsa durdururuz. Yanlış karar veriyorsun. Ben mi yanlış karar veriyorum? Hı? Korhan Paşa'yı, yaralı Mehmetçiği şehit eden bombayı sen atmadın mı? Ha? Karabayır'ı sınırlarınızı kana bulamadınız mı? Senin gibi bir teröristi vermeyerek ben mi yanlış karar veriyorum? Burada öleceğimi bilsem senin çoluğa teslim etmem. Şimdi kapa çeneni, uslu yerinde otur, tamam mı? Bu adam kararlı Yavuz. Sivillerin hayatını riske atamayız. İçeride güvenli bir yer var mı? Aşağıda bir depo var. Tamam. Sivillerin hepsini oraya toplayalım. Aşık Çaylak sivilleri aşağı indirin. Emredersiniz. Emredersiniz. Yalnız burada da gizli belgeler çok. Tamam. Hepsini bir yere toplayalım. Gerekirse imha ederiz. Tamam. Arkadaşlar, ne kadar belge, dosya, bilgisayar varsa hepsini bir araya toplayıp bir odaya doldurun. Bu sende kalsın. Asla teröristlerin eline geçmemeli. Elçiliğimize ait çok önemli bilgiler var. Canın pahasına koru. Merak etmeyin efendim. O nedir Büyükelçim? Gelenlerin asla görmemesi gereken bir şey. O belgelerde ülkede gerçekleştirdiğimiz kamu diplomasi operasyonlarının detayları ve aktörlerinin isimleri var. İmha edelim. Yıllarca o listeyi hazırlamak için uğraştık Yavuz. Tek kopya mı? Tabii ki. Güvenlik açısından başka bir kopya olması da düşünülemez zaten. Onun kaybedilmesi demek hem bizim hem de bölgedeki istihbarat kaynaklarımız açısından büyük bir güvenlik açığı anlamına gelebilir. Yüzlerce adamın hayatı söz konusu Yavuz. Üstelik bölgedeki bütün haber kaynağımızı da kaybederiz. Yani sizin tutuklu getirdiğiniz terörist kadar değerli bir şey. Anladım. Komutanım. Biz ne yapıyoruz? Bize binanın planı lazım. Nasıl bir savunma oluşturacağımızı bilmemiz gerek. Herkes kesin üzerine. Bize mühimmat lazım. Bir de binanın krokisi. Savunma için beraber hareket etmemiz gerekiyor. Tabii ki. Büyükelçim müsaadenizle. Müsaade senin. Allah kolaylık versin. Sağ olun. Beyler siz komiseri takip edin. Komutanım siz. Benim şu Agah'la bilgilenmem gerekiyor. Dikkat edin komutanım. Gel.
Komutanım Agah karşımda. Yavuz, Ankara ile konuştum. Sana güveniyorum. Ama oradan yine de canlı çıkamayabilirsiniz. Korkmalı mıyım? Korkmayacağını biliyorum. Ama Agah da ölebilir orada. Ne emredersiniz? Onu sorgulamanı, kriptolu hattan canlı bağlantı kurabiliriz. Emin misiniz? Bu riski almak zorundayız. Tek şansımız. Emredersiniz komutanım. Sakın ateş etmeyin. Ateş etmemizi bekliyorlar. Abi. Bu sessizlik hiç hoşuma gitmiyor benim. Neyi bekliyor bunlar? Pes etmemizi. Daha çok beklerler. Daha ne kadar böyle bekleyeceğiz? Yardım da gelmeyecek komutanım. Gerekirse günlerce. Gerekirse aylarca. Yavuz komutan herkesi çağırıyor. Böyle bekleyecek miyiz? Bekleyeceğiz. Ama böyle değil. Neden saldırmıyoruz? Saldıracağız. Ama şimdi değil. Çatışmaya gerek yok. Kafamızı şişirdiğimize değmez. Nasıl olsa içerideler. Hem daha çarpıcı bir açılış istiyorum. Bir şey mi var aklında? Tabii ki bir şey var aklımda. Ne güzel bir şey. Binadaki balkonlardan etrafı tamamen görebilirsiniz. Ana binanın tek girişi var. Duvarlar çelikten güçlendirilmiş betondan yapılmış. Ama yıkılmaz değil. RPG'ye dayanıklıdır. Ancak plastik patlayıcı ya da başka bir şey kullanırlarsa dayanmayabilir. İşimiz zor. Zor olduğu için buradayız. Bugün burada şehit olsak bile benim yalnız gitmeye hiç niyetim yok. Hepsini yanımızda götüreceğiz. Ama yine de yaşamak en iyisi. Yaşayıp ülkemize hizmet etmek. Allah yardımcımız olsun.
Biz gereken cesareti ve kararlılığı gösterelim. Allah yardımcımız olur. Komutanım, biz buradayız. Ne emrederseniz yapmaya hazırız. Ne isterseniz. Bu küçük bina bizim şeref ve namusumuz. Onurumuz. Savunmak için ne gerekiyorsa yapın, emrim budur. Şimdiden hakkınızı helal edin komutanım. Posu deldirmeden helalleşmek yok. Vaziyete göre bakarız. Onlara ateş etmeden ateş açmayın. Tahriklere kapılmayın. Başka bir ülkenin toprağında olduğumuzu asla unutmayın. En ufak bir hatamızda bedelini milletimiz öder. Bunun bilincinde olun. Emredersiniz komutanım. Beni haberdar edin. Agah'ın yanındayım. Demek savaşmaya karar verdin ha Sarı? Ben de senden bunu beklerdim. Yakışır. Sana bu sefer farklı olacağını söylemiştim. Çok farklı. Bir yerin kaşınıyor mu? Nere? Aç bakayım ağzını. Tamam. Kaşınıyor mu? Tamam. Siz bu tarafa geçin. 4 kişi daha var. Hepsini ayırdık. Hatice. Tahmin ettiğiniz gibi. Onda da aynı belirtiler var. Onu da ayırdık. Tamam. Burası sana emanet. Tamam. Elinizi kaldırın. Şöyle. İç taraf. Kuzum benim. Ne oldu sana? Kaşınıyor. Tamam. Tamam geçecek. Hiç merak etme, tamam mı? Ne oluyor ya? Gıda zehirlenmesi mi? İmkansız. Herkes aynı yemeği yedi. Diğerlerinde hiçbir şey yok. Niye o zaman? İlaçtan olabilir mi? Sanmam. Hepsi düzenli ilaç kullanmıyor ki. Bahar Hanım. Bahar Hanım. Gitgide artıyor. 3 kişiyi daha tespit ettik. Yayılıyor galiba. O zaman bulaşıcı bir şey olması lazım. Nereden geldiğini tespit etmeliyiz. Ne yapalım? Hastaneyi arayıp sağlık ekibi isteyelim. Ne olduğunu anlayana kadar kampa giriş çıkışları yasaklıyorum. Tamam. Bir dakika. Hastalık tespit edilen herkesin geçmişini bilmek istiyorum. Bütün hastaların ortak bir noktası olması lazım. Tamam. Hemen dosyalarına bakıyorum. Gel. Tamam. Hadi. Geliyorum. Merak etme. Tamam mı? Hepsi geçecek. Herkes beni dinlesin. Killet görürsem Mahmut tabip. 2. bir emre kadar kimse bu kamptan dışarı çıkmayacak.
لبين ما يخبركم ما بتطلعوا لبرك ولا حدا. Vücudunda en ufak bir yara, ailesinde ya da yakınında en ufak bir şüphe duyan sağlık ekipleriyle iletişime geçecek. إذا في واحد جريح بإيده بيجروا وبعيلته يخبر الطبيب أول بأول. Şimdi sırayla çadırı alacağız. هلا واحد بتفوت على الشاطر تمام؟ Gel. Geç. Vukuat var mı? Yok komutanım, bir vukuat yok. Ben yeni geldim komutanım. Diğer tarafta da bir şey yok. Ali Başçavuş, Buyurun Bahar Hanım. kampa girişleri kesiyoruz. Siz de hastalara temas etmeyin. Bulaşıcı bir hastalık yayılıyor. Nedenini araştırıyoruz. Kamptan kimse dışarı çıkmayacak. Tamam Bahar Hanım. Siz merak etmeyin, kontrol bizde. Tamam. Komutanım. İzliyorum Yavuz. Anlat bakalım, kimsin sen? Hiç. Hiçbir şeyim. Ben bir hiçim. Hiç kimseyim. Hiç kimseye göre fazla dolanıyorsun ortalıklarda. Gerçek adın ne? Agah. Bak, buradan ikimiz de sağ çıkamayabiliriz. Buradan sağ çıkabiliriz. Ama dışarıda arabada çarpabilir. Ecel. Ya da ben çarparım. O zaman keşke araba çarpsaydı dersin. Baban yaşında adam. Utanmıyor musun? Kusura bakma, söz konusu ülkem olduğunda gözüm kararıyor. Babamı bile tanımıyorum. O kadar çok mu seviyorsun ülkeni? Tahmin bile edemezsin. Söyle, kimsin? Kiminle çalışıyorsun? Çolak'la bağlantın ne? Bağımsızım. Kendime çalışıyorum. Çolak kıymetli bir arkadaşım.